Mus saib tus tij laug cov liaj los na. Koj mus saib liaj los koj? Kev nplua kawg thiab yom. Muab hais kev tsheb nyob saum no ho yus nqes me ntsis ntawm ntug kev tsheb tuaj xwb yom. Ze ze xwb yom. Kev tsheb nyob no xwb mas yom. Kev tsheb nyob no ho liaj nyob hov xwb ne yom. Ze xwb. Ib lub xyoo no mas ntshe thaum ntaus mas yuav muab kwv, cov nplej yuav muab kwv tso saum no, yuav tso cov, ib yam lawv hu tias cov tsheb uas ntaus nplej ntawd no yom, cov tsheb ntaus nplej ntawd ntaus ua. Yog mas, txhua xyoo ces hlais hauv no los yog cov sab tid, nws mus rau sab tid ho cov hauv no ces puav leej kwv los tso ib pawg pawg rau ntawm tej no es rho maiv ntaus xwb. Cov tsheb ntawd coj los ntaus, ntaus tag mas li rho cov tsheb loj ntawd thauj mus tsev thiab xwb yom. Yog mas. Nej zos twb nyob tim no xwb tiag ne yom. Zos nyob tid kuj ze thiab xwb. Ze xwb yom. Lub nras liaj no, cov nyob pem siab zog pem mas ntshe tsis yog koj li as. Cov nyob siab zog pem tsis yog lawm. Kuv li txij li txoj kev hov los xwb. Txoj kev ntawd los rau mus txog sab tim no yom. Li no kuj ntau kawg na sawv daws, liaj kuj tsis yog tsawg li na. Muaj liaj ntau kawg li na sawv daws na. Kuv sim mus xauj me ntsis liaj tom no tso soj. Ho no tim no ces twb cog tag ib nrab lawm, ho ib nrab ho tsis tau cog thiab. Ib nrab ho tsis tau siav thiab no sawv daws na. Qhov laj kawg nyuaj kawg na. Qhov no muaj ib lub paj thiab no sawv daws na. Liaj tim no kuj yog ntsuab xiab xwb. Puag tim ntawd muaj ib lub zos thiab, lub zos tid yog Hmoob los yog Suav? Lub zos tid ces yog Phw Lwj. Phw Lwj los? Phw Lwj no mas kuv tau hnov dua thiab. Nej nyob lwm qhov nej tau hnov dua li ntawd. Ko mas kuj yog ib qhov nyuaj no. Nej dab tsi los? Mus nqa lauj kaub cas ni? Lauj kaub lawm hov. Yog Phw Lwj no sawv daws, xyov nej puas paub, nej nyob txhua lub teb chaws nej puas paub Phw Lwj yog dab tsi, tab sis mas kuv twb tsis tau hnov dua hom pej xeem no thiab muaj lub npe hu Phw Lwj no lauj. Nws kuj zoo li cov niag Thaib thiab xwb mas yog, hnav tsoos tsho li Thaib mas yog. Hnav thoov thiab, hnav zoo li uas cov niag Thaib ntawd mas yog. Thiab nws kuj hnia thiaj dub xwb. Kom muab hu niag dub hnia no ces kuj. Yog mas peb pheej muab hu dub hnia no na. Lawv muab, yog kom hnia zam dub nciab li xwb yom. Kom mas nkag siab lawm los. Hnov cov pej xeem no thiab tab sis mas tsis tau pom dua li thiab tiag. Ho tim no mas zos Hmoob yom. Lub zos tim no zos Hmoob. Ok, ko ces ntshe peb kuj mus saib koj lwm cov khoom liaj teb thiab yom. Li ntawd na.